Okay, bethunani. Okay. Nazi ke bethunani marks zenu zala accounting paper 1. Ngalamini apha ndandibhizi ndicula inzulu yemfihlakalo. Ndizise eza marks ke. Z4 students apha kwa 12C. Njebo 12 nje beba i4 12 A B C and D apha kwa 12C. Z4 students eziphoqileyo kula accounting. Umede makayiqondi accounting. Uyaqonda accounting? Wawuyikhethela ntoni ke ngokulilitha? Kwakutheni uzosifake kuyo accounting wena? Bethunani manje sithatha uzithwalisa uxanduva nini. Nina bafundi niyathanda ukuzithwalisa uxanduva. Usifakela ntoni kule nto ungawusukwazi uphuma nje? Hayi man. Hayi nqake bethe namajita enza yona. So nawe funeka ndenze yona. Funeka kanje amajita senze accounting ndandenze ezinye subject. Funeka le nto lesihambelane ibe sisinqumo namajita ibambane kanje. Uyayibo methe sibambene ezigents senze into esiyenzayo ezigents. Funeka kanje siphoxa lo methe. Njalo boy. Qane yona kanye. Njalo mfethu. Ayapasa ke wona amajita. Amajita igents ziyapasa ke zona. Yebethunani manje paper 1 wena ulimfeyile kanje. Utheni khona ethule nje uAnelisa kwenzeka ntoni? Uqhela uqava kaloku wena. Utheni uthule nje namhlanje? Mem, utheni yina nto kumke uMr. No mema yo. Because usinesipho kuphi yena nalomfana lo mntwana usiphesihle. Bapi apho? Utheni bethunani niqibile ubhala? No mema sibaba ubhala. Sisabhala lo muntu. Bapi abanye bethunani? Asibazi medem. Izinto zomhlaba manje medem manje izinto zalapha ku life manje medem. Njengani ke elaphepha beli out of 150 usiphesihle yena ufumene 70 out of 150 yes. Senimxelele ba azolithatha iphepha lakhe officeini xa ethe wafika. Ayisebenzile masiboy. Sebenzile. Usinesipho ke yena ufumene 120 out of 150 i-top performer. 120 out of 150 ke yena. 120 siba nomona Anelisa. Hayibo. Nami ndifumene ngaphezulu kwakhe okanye wena kaloku wena Anelisa Sibango ufumene 55 out of 150. Ngomnye wehlayo. Azola mntanami uyehla nawe ufumene 35 out of 150 wena. Iyandiwarisha loo nto. Mazinyuswe ikawusi bethunani. Mazinyuswe ikawusi nisekwgrade 12 sanudlala. Uwari yam niyamphinda grade 12. Animotivate nanet ba niyamphinda. Ndiyanicela bethunani. Masingagcinani nani apha kwa grade 12. Apha masingagcinani nani asizo store room seni. Ndiyanicela. Kodwa mede 35 befama kukwazanga manje. Ulilitha nzongo 20 out of 150. Phuma kwi-accounting bhuti. Phuma kwi-accounting mntanami ufuna uyazi into zoyenza apha. Kwa-accounting phela uphuma. Hayi angibantu unqonqothi ngathi lipolisa. Molo Miss Jack, ndicela wethu umntwana kuthiwa nguAnelisa ndibuzile lapha phandle kuthiwa ulapha ka-12C. Ubhidekile ke ngokusisi uzomthini uAnelisa? Njani ba ubhideke na mem? Uyandibhida kwa mna because lo Anelisa lo ndimfunayo apha kwa-12C kuthiwa uyi-reason yebo umntana usinesipho abekantu sesibhedlele namhlanje. Elele sibhedlele nje umntanam kungenxa ka-Anelisa. Inkosi yamadinga. Yinto yonini ngokuleyo sisi? Danke. Uphi? Menza nje usinesipho. Menza nje usinesipho wena. Umntwana umenze ntoni? Nguye ongiqalileyo mna. Imani kwenzeke ntoni sisi? Ndithe nqa ethulele nguAnelisa akafana athule le ntombazana le. Medem le nto uAnelisa uhlaphe sinesipho medem apha esifubeni. Utheni saziwa nini nedwa loo nto ndingayazi mna njenge-deputy principal yalapha ebuzokhanya secondary school. Ayaziwa ndim, yaziwa nini nedwa. Ayinamsebenzi loo nto Miss Jack. Esilonge lona ezayobhadla etrongweni namhlanje. Naye kaloku naye uzayobhadla ejele naye uphula izipekisi zam. Utheni ngibana uzayobhadla? Uthi ngibana uzayobhadla etrongweni wena? Uthi ngibana uzayobhadla etrongweni? Sacela mna kutata wam mna makasinesipho. Hamba ndimfuna apha naye. Ngombiza iza naye. Iza nomzali wakho apha. Mina mzali kaSinesipho. Ikhona kaloku indlela esingayisolva ngayo le nto. There is the other way esingayisolva ngayo le nto.
Ndicela bethu nani mani. Betheni nisukayisolve last week Friday umntana ebuya endlini ebuhlungu isifuba Miss Jack. Betheni nisukayisolve ngalamini lonto. Ufuna uyisolve ngoku sekulate nje siyazi kaloku thina lonto. Andithi ndithile kuwe before khange siyazi thina lonto. The whole staff apha kuzokhanya secondary school ayiyazanga lonto. Nditsho kwazitishara, kwa principal, kwa aba bacleanayo, kwa i-security yazanga lonto. Yaziwa ngolilitha qha. Aninankathalo Miss Jack. Ntona nje nisifunela kwi-meetings apha nizosifuna imali rhoqo. Aninankathalo. Uzolala ubaliwe wena. Wena uzolala ubaliwe. Wena. Sisi xolo kaloku mani, xolo sisi. Yo, kunithi kwenzeke ntoni nani na 12C? Bebesilwa Lumetembe, bebesilwa Metembe. Bebesilwa. Then nina decide ukuthula nina nazipha umlomo nawuvala, nawutixa. Ningayireport lonto kwangala lwesihlanu. Ingumvulo nje namhlanje. Yaphela weekend olilitha bevala umlomo. Bezixela uba abazoyireport, becinga uba ayizuvela ivelile ke. Ilitha wena. Hayi zona mami, uthena wena. Ingathi ndizakudinga nawe kulo lwesihlanu. Kule meeting ndizayibeka apha esikolweni. Nalo mzali kaAnelisa. Ndiza nidinga nobabili. Bathi umntana uzophuma nini esibhedlele sisike ngoku? I don't see. What if umntana uphele mashakala? What if umphela engafake isifuba bemu? Sukhala kaloku sisi. Iza se-ofisini. Asiphume e-ofisini zamjonga esibhedlele yef. Thulani. Siyam. Ndiyeva siye e-ofisini.